Saporana, yâ. Sèngko' bâdâ sè èkoca'aghina ka bâ'ân. Sèngko' ghân Satèya la ta' bisa nerrossaghi hubungan bi' bâ'ân polè. Karna tang rèng towa cè' ta' narèmana tentang hubunganna sèngko' bi' bâ'ân rèya. Mon aslina, berrâ' apèsa bi' bâ'ân. Tapè, dâ' remma'a polè mon orèng towana bâ'ân la ta' endâ' ka sèngko'. Coma sèttong tang pessen, du'aaghi sèngko' mandhâr kowat. Èdina bâ'ân è bâkto cinta rèya rajâ.